Desde muy temprano aprendiste a luchar sin quejarte. Mientras otros gritaban sus problemas, tú guardabas silencio. Y no porque no doliera, sino porque entendiste algo antes que muchos: la vida no premia el ruido o premia la resistencia. Cada logro que llevas contigo tiene una historia detrás, una caída que nadie vio, una cicatriz que no presumes, un esfuerzo que hiciste cuando nadie estaba mirando. Hubo días donde querías rendirte, pero no lo hiciste, y de eso te cambió. Tu fuerza no necesita aplausos, no necesita validación, no necesita que el mundo la entienda, porque tu fuerza no hace ruido, pero cuando entras en una habitación, se siente. Si nadie te lo ha dicho hoy, lo que has superado te convirtió en alguien imparable, y apenas estás comenzando.